Hello. Malɛ. Ɛn kuäär. Oh, te luac i̱ dunä kɛɛliw. Thilɛ rik, thilɛ rik ti diaal. Kɛ nyin Kuɔth. Gɔaa tëëkɛ mi lar ni ji̱ mi yɔt ɛmɛ. A ji̱n ɣöö ram mi ca kuany ala kuäär tëëkɛ dup ti la guurä. Ci ji̱n a tämɛ ci ji̱n thuŋ a kuäär. Kä ɣöö guɔ ci wä thi̱n ɔ. Takɛ tin mi di̱i̱t thi̱n an lar ɛmɔ. Min kualɛ lar in tämɛ. A jɛn ɣöö mi ci wä kä muktab tëëkɛ ti la guɔ̱ɔ̱rkä. Tëëkɛ ti tiɛn ti la ŋuɔ̱n kɛ gua̱th dan in ti thi̱n. Tëëkɛ project ni bɔ ti la bi kɛ jɛn tet muktab kä dunä mɔ. Kä project tɔ̱tɔ̱ la tëëkɛ yio̱w ti la ji̱ kä thi̱n. Kɛn yio̱w tɔ̱ ca cua lath kä kɛl. Cɛ mi ca lar ɣöö to ba duɔ̱ɔ̱p lat kiɛ duel wal kiɛ duel gɔ̱r kiɛ mathur kiɛ ka̱r mi te rɛy wec. La na tet yɛn, la na tet yɛn moc thi̱n kɛn luäŋ na tɔ̱n. Jɛn ɣöö mi ci kɛn ɛ bä. Bi tet moc bi kɛn gat i̱ diaal tin ti yɛn kɛɛl. Bi thuk yɛn bikɛ cuɔ̱ny, bikɛ cuɔ̱ny, bikɛ cuɔ̱ny. Jɛn ko ci kɛn bi kulɛ ruac. Jɛ la raan jak ɣöö to bi jany wi̱i̱ kɔam. Jany wi̱i̱ thi̱n ɣöö ji̱n ci ŋa̱c ɣöö to ŋu dee lät kä wec ɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p lat kä wec kä jɛn. Jɛn ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci ben nɛn ca wuɔp kɔn kɛ thi̱n kɛn diaal. La te tiɛn la ka thop kɛ ba kɛ thop gua̱n ti kɔn ti kɛ thop thi̱n. Thilɛ jɛn ɣöö kɛn secretary ni ku tɔ̱tɔ̱ ŋäc kɛn luɔtdä. Jɛn ɣöö kɔn la̱t ni ji̱ policy in dan in lat kɛ ŋɔak kɛ jɛ ɛ kumɛ kä. Jɛn kual go̱r ɣöö to bi gua̱a̱th mɔ bi käp ji̱n kɛ ɣöö cä lat cɛ ni ɣöö di na dee kɛ luäk. Ciɛ go̱r ɣöö to bi raan go̱r lɛli mi gɔaa mi ca duɔ̱ɔ̱r ŋun. Bi raan cua thom jɛ kɛ liw lo lɛth jɛ guɔ̱ɔ̱rdan wat rɔ wa lat thi̱n. La tik ri tɔ la puɔt kɛ thi̱n kɛ ram ŋun gaat. Jɛn nɔnɔ. Min dɔ̱diɛn ɛ kui̱ läni. Ɛn muktabdu. Jɛn ti lɛ diaal tekɛ thi̱n ɔ. Kɛn lɛ tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ ben. Cɛ te gua̱th mi badu mi ci nɛn. Cɛ go̱r ɣöö ji̱n bi tɔ̱tɔ̱ bikɛ cu thuk. La guäth tɔ̱ la ka pal kɛ ko ŋi̱i̱cɛ kɛn ti bi thɔŋ mi ti bi kui̱c ɛmɔ. Mi go̱o̱r an gua̱a̱th lakin ti tɔl kɛn ka ŋun ti cop kɛ 20, 40, 50,000 tɔ̱tɔ̱. Bi ran bi mi kɛ guɔ̱mɔ. Jɛ la lɛt kɛ nanɔ. Ji̱n bi kɛw nɔmɔ gum ko kɛl mi kua ŋuan jɛ kɛ ji̱. Jɛn kɛn workshop ni mi cikɛ ben. Ran kuany ni ti kɔn guic ɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi wä luäŋ. Kɛn ɛ tɔp la go̱ri kɛn ni kɔn bi ji̱ support. Mi ci ŋuan cikɛ wä jiɛk guɔ bi yi. Ci ran kuany ni ran ko i ram tin rundɛ rɔ wä riet bɔ. Thok mɔ dee riet. Jɛn duɔ̱p mɔ min guic ɛ wä to ji̱n di guic. Mi wi̱i̱ lɛr ɛ gua bi jɛn jɛn guic ɛ tin i thin. Ca ni ŋɔl kap piny ko liŋ ni tin kɔn tin bi, mi ci ram mi te nhiam wi̱i̱ ji̱ jiök ni mi la lɛl kɛn bi lan kä kɛɛl jɛn duɔ̱p in lɛ nak jɛ. Jɛn kɛn warɛgani bä la ka go̱rɛ ba kɛ tɔ̱ gua̱n mi gɔaa. Tëëkɛ warɛgani ti ca tha̱a̱ny kɛ warɛgani la tha̱a̱ny kɛ warɛgani mi tekɛ ti ŋuan ca tha̱a̱ny kɛ la kan kɛ mɛ bia warɛgani bia duɔ̱p piny. Thil mi go̱o̱r wä to̱ in nɛmɛ ba lɛl ba lɛl jɛn wä ji̱n lɛn ni ladu ladu jɛn wä bi community bi luäk mi ci ben ɔ. Bi la lɛt lɛn du jɛ lɛt jɛn dan jɛ ladu. Ti dial ca yor ni kɛl ba iŋa yɛ ji̱ ram mi gɔaa iŋa ji̱ ŋa thil mi go̱o̱r mi ka bi rom wä. Cɛ go̱o̱r ko rom kɛn na. Jɛn ta̱a̱dɛ. Ji̱n bɔ mi tëëkɛ guäth ti mɔ ci ŋɔl ben nɛnɛ raan gui̱ny cieŋ. Kɛ ɣöö gat di luäk kɛ buɔ̱n tämɛ jɛn gat bi ji̱ wä luäk kɛ run. Jɛn ta̱a̱ ti nak kɛ jɛ mi kui̱ jɛ. Jɛn kua̱c lath guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ jɛ kɛ kui̱ jɛ wä to̱ ji̱n bi gaat bikɛ luäk bä. Jɛn. Jɛn ta̱a̱ ti nɔ jɛn. Jɛn. Cɛ jɛ ŋɛth ɛlɔ̱ŋ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö to̱ bɛ tet bi la lät. Ɛnɔnɔ. Cɛ ku gɔaa, cɛ ku gɔaa. Ɛn tämɛ cɛ rɔ tɛth kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö to̱ ka̱n la̱th ni baŋ lät guiɛ jɛ ɣöö to̱ bi tin diaal lɛr kɛ rɔ̱diɛn bikɛ lät. Jɛn ɛ kua wal kɛ kua lɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ. Ɛn thok kumɛ ni mɔ kɛ ti la wiaa lɛl kɛ bä go̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p yɛ thi̱n. Ni thil rik. Ŋäcni lɛl lɛ ni kɛ kɛ guɔmɔ. Ŋäcni jɛn ɣöö kua pay ni gua̱dun kɛ ɣöö bia buɔ̱m. Jɛn. Ni tin kɔn la go̱r kɛ to̱ bi raan kɛ lɛl tin bi guic. La ni ti guic i̱ to̱ lɛ ci tekɛ tin mi di̱t ɛlɔ̱ŋ tin dee ruac run kiɛ dee raan dee kɛn wuc. Kɛn i̱ to̱ la go̱r bi rɔ thiec kɛ lo̱ŋ. Kɛ bikɛ thiec bä kɛ ruany i̱ ɣöö to̱ dee nɛmɛ lɛl dee, dee nɛmɛ lɛl dee. Nyɔk bä bi raan ŋɔl a moc naŋ i̱ kä cay naŋ i̱ breakfast tɔtɔ. Di ka moc kuɔn kɛ kuɔn jɛn di̱n jɛn jiɛk wi̱i̱ nath kɛ jɛn. Thilɛ rɛk. Rɛw kiɛ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ti la kap kɛ nhial. Thilɛ rɛk di yɛn ka, di ka käm kä. Dee wi̱diɛn dee kɛ wi̱diɛn wi̱i̱ a tuur kɛ. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan kua wi̱i̱ na lɛl a ji̱ kɛ jɛn. Mi ci rɔ lɛl i̱ jɛn kuäär mi mɔ thilɛ mi thop ikä kɛn nɛy kɔn te ti yɛn kɛɛl tɔ. Ay la pen ko̱dä. Jɛn. Lɛ ni lät jɛn duɔ̱ɔ̱p dan go̱r kɛ. Ɛn täämɛ mi ruac kɔn. Ni ri ŋuan ruac kɛ ji̱ ram mi gɔaa, ji̱ ram mi gɔaa. Duŋ ni run la karan wi̱i̱ päl pɛn. Mi kulɛ thin jɛn ɣöö ji̱n lam thok yɛn lam ka moc kɛ ji̱n kulɛ jɛn. Jɛn. Ɛ ca mi gɔaa jɛn lat dan go̱rɛ bi la lät jɛn ɣöö com ni rɔɔdu. Duŋ ni ɣöö ŋäth ɣöö to̱ ti diaal mi project mi ben. Ca cua lath kɛ ni kɛ nɔmɔ la ti tɔ̱ la ka puɔt kɛ. Jɛn. Ɛ gɔaa ci lɔc tɛth gɔaa. Thin mal.